brouh kmamo ni nrao joto no kabomo bai sirimo khe bo se, bo screen wo nai ye tongmo, nrao nuh ye tongmo, bo klamsa bini mmung khe Khahamrai hing yag ou. Akhe bini bosi khe bo le bosi 13 kaha. Akhe bini mpha ni mmung khe Vanlaliana hing yag ou. Akhe bini mma ni mmung khe Gondorung hing yag ou. Akhe brao tongmo para khe Boikhonto, bo khe Naisingpara ni bsing yo se, Naisingpara ni bsing yo se, janjan tongmo area juda juda bo panda wo Boikhonto ma hing sei. Akhe bo chrai bsa khe bo Naisingpara ni sei. Akhe bung khe gbang being tui ongthaih ja ya sei. Bini khe sisa soihlang anma pho no tongphi ja ou. Akhe bung khe tini nougkha sal 14ma January tal, bosi sasi ni bosi kholpheh douhma wo khe nouh wo nching yo bung baihkhouh ye thanng ha. Kma thanng no hingphi mai ha. Bung khe kma mdei hing nai, baihkhouh tham dei hing nai. Abo dei khe ye baihkhouh ye thanng ha. Abo baihkhouh thanngmo se taoh wo jora wo pho nouh wo souhphai ya kho khe ye ong ye bini mma khebu bung no kah ye rtuh tong ou. Are bo panda wo nrao joto bo aini YouTube channel wo nai ye nuh ye tongnai rao no, naisao ye tongnai rao no ang request ye sirimchumo khe bo se, bo klamsa no se judi bo screen wo nuh ye tongnaiha klamsa no nrao nuh mba, malai mba se judi sningnai nuhnai ong khe, sning ya pho jemne bo bung no bo nuh mi sing khe, je thing zaga wo tong pho, je thing para wo tong pho, boro wo screen wo contact number ri ye toi nai. Abo contact number wo phone hoing ye, sa ye, abo klamsa le ro zaga se tong ou, ro para se tong ou, hing ye nrao no phone hoing ye siri ya naima ba panda wo boro screen ri ye tong ou. Are ba panda wo nrao joto no request khe ou, uaingsouh ye, nrao je thing tong pho, je thing para wo tong pho, bo chrai bsa no se judi nrao nuh mi sing khe, uaingsouh ye, boro wo contact number ri ye tong nai, boro wo phone ye, sa ye, information ri ya naima ba panda wo nrao no siri phi jam sei. Bo bini mmung khe Angel Chakma hing yag ou, akhe bini bosi khe bo le bosi kholpheh broi, bini mpha ni mmung khe Tarun Kanti Chakma hing yag ou. Akhe brao tongmo para khe Pechatol se, bung khe MBA student se, bung khe Dehradun wo se, bung khe MBA pore ou. Abo se laithanai December nougkha sal 9ma bosi sasi ni bosi kholpheh bama wo sing khe bung no búthaih ye no hoih ya ha. Akhe bung no búthaihnai rao brouh khrouhba le taoh wo rom ha. Himba are pho tre rom ya kho gbangma tong ou hing ye khupor mai ou. Are ba panda wo bini mpha khe ta khe taoh wo Manipur wo se bini posting le ong ye tong ou, bini mpha to BSF ba. BSF ongmo dei bini mpha ni posting khe Manipur wo ong ye tong ou. Ong khe brouh khrouhba le rom ha, bung no mthoinaima dol no. Tre khe rom ya ong thanng mi. Akhe tini krung ye maha pho no khupor update mai ya khe sring sring thanng ba panda wo. Bini mpha Tarun Kanti Chakma khe uchih ha CBI no report ri ha, CBI dai phut bo no dai jai khe ye rom ye bo ni ba panda wo sorkari rao punishment la ni ong thou hing ye tini yo. Bodei khe bini mpha Tarun Kanti Chakma khe bodei khe siri phi ou, CBI rao no report ri phi ou. Assam ni Chief Minister Shri Himanta Biswa Sarma ji bung khe Tripura wo phai ye bung visit khe phai nai. Bung visit khe naima zaga khe Tripura Sundori Temple hing ye naima. Bo temple khe Gomoti district, Udaipur hing ye naima zaga wo se tong ou. Boro wo bung khnai nougkha sal 8ma wo sing khe Agartala airport wo bung kláiphai nai hing ye bodei khe khupor saphi ou.